Ini para timnya. Siap. Ini lokasi Pasar Beringin. Weh, migese furi wa, eh. Weh. Weh.